«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Отделение. Бүлексә. Отделение «Справедливой России». Справедливая Россия бүлексәһе. Отделение «Справедливой России». Справедливая Россия бүлексәһе. Башкирское отделение «Справедливой России» возглавил директор общепита номер 8. Справедливая Россияның Башҡортостан бүлексәһен 8-нсе һанлы общепит директоры етәкләне. Башкирское отделение «Справедливой России» возглавил директор общепита номер 8. Справедливая Россияның Башҡортостан бүлексәһен 8-нсе һанлы общепит директоры етәкләне. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».